Kanina baby, gipaanak siya ong maoy, maldito, manipa. Ning magsagpa. Hilak, gipakugos na ko siya. Hilak dayon. Sako siya gipakugos kay maoy. Gipatulog na ko. Maldito di hapon. Dira Gara kaayo. Namata na dayon. Dara siya. Hoy baby. Ayaw pag maoy dara baby. Wala klase yung babi. Kara ka no. Duha ka adlaw. Gingon man ako siya ti Jocelyn. Hoy baby. Tulog na. Ngalan kita dara ron. Kara biya ka. Bungalan biya ka niya kay sobra ka kamaoy. Dili. Gabat ni mo no. Sige kahilak.